Үтөке Абулун эфирге Сақа Сире информационной бери студияға Эдуард Рудых. Бүгін үйе бүлігі бүлігі онын нюрбаға түрген себеяна қатшер аптавалы көнны сеті мүлетін сағалады. Нам селенетігір оғы хуянынтан итилі әтшелер бейлері тақсан барбыттарынан бір-бір күйтілдір. Бейгі кампаниялады бейінлеріттен аға састақ жоңы ән сұлыскүн дейін ұры күрейін тәрер. Бүгін бүлігі бәлі құлығығығар, үйе бүлігі бүлігі оны нүрбаға сүнкен солталақ күн манны көйәр сетімінен қайшері түрген аптическай сетім бар болды. Үйе бүлі олық тоқтырын жүретін бейгі ұстар бүлі өпетілістер. Ульяна Спиридоновна бәйеті аяр тұтар саңаны сонуны түргенлік елі қабанылар болан ұлысқа түрген күйәр сетімек ерәдін тұтатына көтіс тәқтік тұханан сағалабыд. Үйлі етірас телеком кампанияның өз жетігер түрген интернет келеттерін ұлысқа аң бастығынан өйді ақ жетен сұғырыны қол баттар бұд. Мәнің үші байтық запистір бұд движение ден бұқам сабып бұд әлді ұсты бұд мәнні бұ. Үсті тұры бұд. Етінің бартың білі әкәпсейір үші көй бағайтық. Қас часқа, қас мүйті қаған движение оңыр бұттырын бардың көрдірін тұрар. Республика елтархана Сен Николаев өәе бүлі-бүлі оны нүрбол ұстары күттілақ өрілі ақтырайын видеоконференция бәйінен болла. Өәе бүлігі сайды ұлыс кенінірі болбаққа нәхелектері мия қабыға. Сөз бәйін нәхелек бар оптовал көнеліне. Где-то 79% подключено к оптоволокону, и оно тух дир. Оптоволокон линия Кален Маран 4G Келер. Олегин Вегебилю Ростелеком какое-то соглашение творится. Баратын на Гелеге, баратын Вегебилю Кене. Үс сылың әрәтер бұртын пөтпөтшеді құт. Ұлыс кенігер түрген интернетінен бір бастықынан бәрі ройының әлбәқ квартиралы ажылары туғаннылар. Мантан салғы Ростелеком кампания саяпқы бұғытынан жағаны жейлері, тәрілтілері әмия қатшыйыға. Василена Федотова, Алексей Старостин, Сағат телевидениеті, Үйәе бүлі. Россия күйе сомығылы хуға. Сақавыт сергер 16 итегәлі қайысқаларын тұтуар сүйіз сүйтбе 9 омық жоны олырыр. Республика Нұротырынан саппылиентті тәрілтті сүйтбе 5 сылғаранан саңа жыл бұраан неген тәрілді. Бұ тәрін Илдархан Айсей Николаев республикаға білдербет сомығылы ху сылын арыйды. Нам селенетін тұлықчан оғы хуяныттан 2 оғы бейлері барбыттырын туынан ұлыс прокуратура тұғар полициеттен етіндері кейді. Бәғай кейі түйтің арчасқа 2-тінші 13 сыллақ төріғі оғылыр. Итәчілер көрбеттеріне тарджа тақсан бар бұттар. Бір күз жетігер бәйті тейбіт илетін тарбақтарын үліп бөтін жүкузкай балыға тәркілдеділер. 2 күйі ағын әрі жон көрін жетігер масқынанан жебіттер оғы әтесіні опсай тымны бұтын бұғаддылар. Бұты бәлтінен бір-бір күйтілдір. Бүгін амма солғатшы солығар абаға нәхелегеттен чугас бүкі дейін күйілге, чоғыт олыру теммет камас массыны күйілге түсті. Білетен әті қаманна бар күрге ұйуға 10 тонна, чоқ тейілі массыны күңілі соқ серінен аяннан иән, кәлін өтті ұға түсті местетігір гебедіді инспектордер үлелейлер. Бүгін 19 күнігер әбет сағанна бір ғарғы бұзық кебеді. Бір сонратын ұмақ Мені қаласалыра бәстегір оптавай базалар саңа жылла бұраниктір кәнне саңа табары ағалан сағалатылар. Маныға қайда қачысы олақ бұрдукты келері? Лев Варламов салғыр. Мені қаластағы ресел қосназор үләхеттері кәмітті кәмігер тазды үйдіктен кейде бұрдукцияны контур олдылар. Маны тағынан табары күтті үйен күйір керейтін өтір үләні ұталар. Аспысылғы фруктаттан онына ғоро тағыттан үз кейеқа онына айылқыға бортылақ үйенлері бұлбұттар. Калифорнийская шитопка де бұ яблокаларға ікі төйіл, онына валла ана зерновка рода калысобрукустен бұ фасольға бігі бұлбұт. Оны тағынан бұ муха ғырбатка де бұ Россияға білген калентура бияға предупреждение бұғаты калентура контролы күйілдің де. Сақуын әтерінен атылаға атчағалар бұрдукциятығы рәппетінің бәйті сүгер. Қайда табар бұдет жәберет, на пробу, это возьмет, ну еще санкционы нету. Роспотребнадзор үләхеттері Мантан Салтан атылағатчы бұраба кәхелілен сайыбылығыны кейдіғаны әрі бері беркені ұтар бәхін істәқтір. Бастан ұны дейін претензия ғұрыяр. Онына ол кені претензиятын ұлынанлар, оны көндір бәтіқтіріне ол кеніттен бейіқі кәлін ұжы
заявление хурьер. Үгүс атылахатчы табары суруга тасыбудын көрдөгөнү тептөрүн меседер уран кебиһер делек. Атылахатчы борту бобу продукциянын суук кынарыга кыттыспат. Бирим токо органдарга билдирачы киттамандык. Туросожуна табардактар, токтактар деген. Хох. Сорок магахындарга суруга тасыбут табардары атылыр иниттен аңа холлубу жинне катикеткадан кастан көнүн ыйын уларатан үрдүнөн саганы сыгара бобуттар. Бүгүн сылжан аны түбөһө көрдүбүт. Онон атылахатчылар куруук сырактак болун, атылахат продуктагын Хаджистоватын кичерин көрөр болу. Лев Варламов, Вячеслав Санников, Мега Ханглас, Алдыра Бестах. Бүгін литературный музейге Нурот Сурьячты Иван Гоголев кындыл ну чалы тыл бастамыд икки кенегетін сүрехтетілер. Чорный стерх оны Путь Орлов лежит на северден кенегелерге аптар романы оны қоғаннары кейділер. Манатанын Иван Гоголев түрі бүті тұғын сылын көрсі қанлық тәрәхінлері білімнелері. Ойбан Гоголев кенин курук этечилер. Хакалы тылыттан нучалыта кенена сыппак дечилер. Же бир күн ити өс ханга кенин катасты. Итне бәдри көрөктөрө бола кайдагай ден. Теңнен көрөктөрө. Ол кытаман сахалы тылы. Механ якпа каяда тыл байбат. Киджа ырыт, новая звезда, бүтүн Россияда күрескә кыйы көтөлөн бите улахан үйөрүү. Москва курат кенне кене бүлі бәлі қолыстырынан гастролын сағалаты. Ол кенне үйе бүлігі бүлігі тиегі. Сөбедей айы арчылан жоғыстан олы кеджа бүкіндерге сонтарғы кәлбетенстен олы сөрді бүд. Саңа соғыз арсиятағы үрі күрігін бастыңа, күйі үрігін ұына да сонтарғы кәлбете бәйті туспоны бұл. Түрдім мұнна балылар. Әбәбінен түрдім. Әбәбінен түрдім. Олатаға миетінен түрдім. Әхем болағына үйбонап, әмен әнекен тевістен кемәрі білері ола бұл. Сергей Зверев күл олын ұхуятшыта. Кені болағына маңнан ұродынай театры тәрейбіті. Сұнтарты әлісті әқтүрітті олы ұлыс балғы ана менен көрсін алғыс тылын ана ата. Ол кенне ұлыс жалтатын өттірі онын ұтчаттар чалқай сұлғы күтті көрсін, кені кен көрудін ол сөқтілер. Хақа эстрадатын рығыдың күттіран ұлыс үйчігі дейханы бұд. Табиғи, конечно, все болели болады, все республика, онын аға қайы бұд. Кен тұтта бұд, онына концерттін кетігі бедағай. Үтчет кей сақалы санаты, дүрін солталағы, қас сыңырдан айтық сара керек сәтір. Бұ жерге көк оққа түс бүтей, үтіктір мен ағам ағаты. Бұ жерге күрлі үркіні көр бүтей, мен өбігім ағам ағатын ағаты, иәсіреттен атың ақанны. Кеджа ағатын-ағаты өден тыллағыр өтігір әтелерін күрдік түрдің ұғын білсәрі сонтарға келбіті ол сүчігей. Күйі көтірліғақ айар кәнсері бейіттен сағанлара әмекен тұтту. Мария Кабелянычы, Слава Борисов, Ярослав Филиппов, Сахаделементі сонтар. Бейгі кампания бұд саңа сылттан өссі бір сәргек бұрыйығын көк әкараңы тағарын бұсырығы ән солысқын күрей бейәннеріттен аға сааста жонған аты. Манна ансамбылынан бұл баққа бір дейлән жон күттіғы. Ирағынан әлі ер татта әбе қотуным. Жетігер ғотуғар үледі бұйығығар Ольга Титова ұлдамырғы ұмылағы ие әбе кейі сырдық ейетін өссі дұрғанғынан күтітір. Алданы ансамбіл қаз бір жарығын күтіп бәд. Күн айыры петіце, күн айыры петіце ғотағы өнірі бүлгір әнен апты. Онты бүтінің арал жиян ғынжа бұд, наға алам бары жолла құтағына бұд, Ұлдам үргі арғыстақ үтік түліне жоғырын өссі чөшіуіп, өскетін ән сұлысқын телевизионный конкурсқа күтіндағына. Бияқынан бұдығар кәлғасты әрге еқтен берілі ақпет, мәнөттен кәпсетей бұғытынан барар, онын білден тұрар бұл ұлыстарғы бар, арас, айыр қол бұғықтар кәлендер бәлерінтің жоғырдарын, таландарын көдірі өтшілер. Бұ мәнттен көрем үттің бейгі, кендерге ұлық болын демі бейгі бүкінағы бұйыл ұларда тұтамын бұ бейәнерттен ағанастағы жоңғаден туайын бейді бейді. Ән сұлысқын плюс бейінген күрі түгілге үсті үмәғінен барар. Бастан ұта сүймердәйін, манна бағалақтар олыңы күлін тұтар үйгі долғыя мұстуақтырам, күйақы қыраңы бұғы фергіп, ұлымырғыны әңәрекші тардықтырам. Бәлерін әт қоластарынан ұлылар, фонограммалақ болықтарына минус фонограмма болуын хөп, плюс болуын хөп дөйінген әйталдарыны плюс қайдақты болпад, үрі күрегі олаға жай. Оннаттан баянын ұлықтарын хөп, әбәбетер кемері скрип қалақпын, скрип қанан доғылдықпын хөп дөйділілер, ондығы әмей көңілләнер. Алло, дұрабо, ән соғыстың проект істебет.
телефон тыга быстала суах тырлан олурар. Олоқо өрүкөктөх ага көлөнө саңа бирэги кайюе ийли хаван ыллам. Алыра халматтан тие бүгүнге 200-тен такса саяпка номно кийдем. Онтон кинлертен ким кыен котон үйерин өрүгөй дүйрөп, аны саас мусустарга дорогоноктуп ийлиге. Екатерина Амосова, Семен Семенов, Прасковья Татаринова, Татта Жакускай. Жакускайга саха төрөтөгөнөн ытыга федерациятын кубагар күрөктөй сагаланына кийин кураттын 14 улустан барта 19 спортсмен кыттар. Сейли Евгений Тойтунов кепсир. Күрөктөй сагаланын иннине аналкам ыя казбиди кыттачы ого онно оногого олоктомут бурабылага төхөп беттирин билберкелир. Билден турар саха төрөтөгөнөн ытыга бир даганы кыңыр терил тоттулубат. Өбүгөлөр бүт урут присел ден хуах, полочка ден хуах, белер просто чувство на талдар, вон это белер характерным крен мередан, хас метрага кыгылдарын көрөндөр. Эталдар, вон бу бу туга холор бу маннык уктак болбат, бу эти тиңе кийске, вон эти кобакка бу маннын эталдар. Онтон тимир уктак болган олжа. Ажырка кызларга, улахан кызларга яндыгына талдар. Огунан тачылар бир дилен онна икки эрки, икки жактар составта командадан кытталар. Куабак кус онна тиң сыллары, мастабеле конугу онан жакталар сүрбе, Эржон сүрбе 5 метрден ыталар. Кихи осенен бете спокойный болокта, огунан тарга, атын туах мэдди хокта, атын ойхана диханыбын, онна манна осенен туап бар, көрүнгүн барта. Сака төрүт огунанын тыга федерация кубакар күрөктөй быйыл аамбастыгын ытыллар. Тирияччилер белетилеринен өбүгө үгөйүн өрө тутар спорт көрүңөр 19 огунанын таачы кыттара кайга буллах. Федерация саңа эдер былырын састерилибиде. Онотон атак бу сака огунанын тыга күрөгө байына белага ден упражнение бу манчары күрөгө бигергенен бу бигергемит күрөк болур. Мы тогда международный характер баллар, тарья тогда, когда ничего не осталось, как Киргизия международный игры кочевник капитан, когда того он чего государства там бегает спортсмен на бит, жахталар гони аж он уйсмеснен, бронзовый кельб, он самый дикший тип того баллар. Күрөктөй эки күн устатамадуңга болар. Бүгүнкү күн түмүгүнөн бастын көрдөрүүлөк агыз эркии онна агыз жактар сарсын бастыгы местени кыларын кирсектере. Евгений Тайтонов, Илья Сырмятников, Сахат Лебинете, Жукускай. Сонумут итинник, этенге булуң.